Assalamualaikum Kiai. Waalaikumsalam Arman. Maaf Kiai, nasihat apa kali ini yang akan disampaikan? Baik, kali ini kita akan bahas tentang konsep ketuhanan. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Dialah yang menciptakan langit dan bumi, Ia menjadikan bagi kamu pasangan-pasangan dari jenismu sendiri, dan menjadikan dari jenis binatang-binatang ternak pasangan-pasangan, bagi binatang-binatang itu, dengan jalan yang demikian dikembangkannya zuriat keturunan kamu semua. Tiada sesuatu pun yang sebanding dengan zatnya, sifat-sifatnya dan pentadbirannya, dan Dia maha mendengar, maha melihat." Ayat 11, Surah Asy-Syura, akuilah kesucian Tuhanmu, Tuhan yang mempunyai keagungan dan kekuasaan, dari apa yang mereka katakan. Ayat 180, Surah As-Saffat. Sesungguhnya orang-orang yang menegaskan keyakinannya, dengan berkata, Tuhan kami adalah Allah. Kemudian mereka tetap teguh di atas jalan yang betul, akan turunlah malaikat kepada mereka dari semasa ke masa, dengan memberi ilham, janganlah kamu bimbang, dari berlakunya kejadian yang tidak baik terhadapmu, dan janganlah kamu berduka cita, dan terimalah berita gembira, bahwa kamu akan memperoleh surga yang telah dijanjikan kepada kamu. Ayat 30, Surah Fussilat. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menyerupai sesuatu, baik yang nyata maupun yang gaib, ataupun yang tersembunyi. Sama ada yang muncul dalam pikiran atau khayalan atau perasaan. Dia melampaui apa juga sifat yang disifatkan kepadanya. Dia melampaui bahasa apa juga yang digunakan untuk menceritakan mengenainya. Manusia dituntut agar beriman kepadanya. Cukuplah dengan beriman, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah Tuhan, dan teguhkan iman tersebut tanpa membongkar rahasia dirinya, karena tidak ada jalan untuk meruntuhkan benteng keperkasaannya yang menghalang apa saja dari berdampingan, dan bersekutu dengannya. Dia adalah esa, ilmu, khayalan, perasaan, cita-cita dan apa saja, tidak mungkin masuk ke dalam majelisnya untuk mengubah keesaannya. Paling tinggi pengenalan tentang dirinya adalah, katakanlah, Dia adalah Allah, Maha Esa. Allah adalah pergantungan, tidak Dia beranak dan tidak Dia diperanakan, dan tidak ada baginya setara sesuatu jua pun. Ayat 1-4, Surah Al-Ikhlas. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak termasuk di dalam proses beranak dan diperanakan. Proses beranak dan diperanakan bukan sekedar kelahiran bayi dari ibunya, juga termasuk pertumbuhan pokok dari benihnya, perubahan sifat seperti dari air pada uap, pemecahan dari satu kepada lebih daripada satu, pengeluaran cahaya dan bunyi dari sumbernya, pengeluaran bau, warna, peluh atau sebagainya, dan apa saja proses yang ada sumber dan ada hasilnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak dikurung oleh semua proses tersebut. Dia adalah Allah, Maha Esa. Dia adalah Maha Suci, Maha Tinggi dan Maha Besar dari apa yang difikirkan, digambarkan, dihayalkan, diibaratkan, didatangkan, dirasakan dan disifatkan. Bila Dia mengatakan yang Dia melihat dan mendengar, maka melihat dan mendengarnya tidak serupa dengan melihat dan mendengar yang tergambar dalam pikiran dan perasaan manusia. Walaupun dibentangkan 20 sifat-sifat yang dikatakan sebagai sifat-sifat yang wajib baginya, tetapi sifat-sifat tersebut bukanlah sifatnya yang hakiki. Dia tidak tertakluk kepada batasan wajib, mungkin dan mustahil. Wajib, mungkin dan mustahil adalah batasan dalam ilmu. Sifat-sifat yang 20 itu muncul apabila ilmu mencoba untuk memperkenalkannya. Perkenalan melalui ilmu itu hanyalah sekadar untuk menafikan sifat-sifat yang tidak layak baginya, bukan untuk menyatakan sifatnya yang hakiki. Dia lebih suci, lebih mulia dan lebih agung dari apa yang dikatakan oleh ilmu, dan dari apa yang diperkenalkan oleh makrifat. Tidak ada ilmu dan tidak ada makrifat yang berkongsi kedudukan dengan keesaannya. Maha Esa bermaksud, tidak ada ilmu dan tidak ada makrifat yang mengetahui dan mengenalinya. Akal bukanlah alat untuk mengetahuinya, dan hati juga bukanlah alat untuk mengenalinya yang hakiki. Akal dan hati adalah alat untuk beriman kepadanya dan mentaatinya. Bila akal dan hati sudah tunduk dengan segala kelemahan dan kerendahan, lalu menyerah kepadanya, barulah akal dan hati itu dikatakan Islam. Allah Subhanahu wa Ta'ala berdiri dengan sendiri. Dia tidak memerlukan sifat wujud untuk kewujudannya. Dia tidak memerlukan sifat hidup untuk membuatnya hidup. Dia tidak memerlukan sifat mendengar untuk menjadikannya mempunyai pendengaran.
Dia tidak memerlukan sifat melihat untuk penglihatannya. Dia tidak memerlukan sifat berkata-kata untuk mengadakan kalamnya. Dia tidak memerlukan sifat iradat untuk dia berkehendak. Dia tidak memerlukan sifat ilmu untuk pengetahuannya. Dia serba cukup. Dia wujud sendirinya, melihat sendirinya, mendengar sendirinya, hidup sendirinya, berkehendak sendirinya, mengetahui sendirinya, berkata-kata sendirinya, dan apa jua pun adalah sendirinya, tanpa bersandar kepada sebarang sifat. Dia tidak memerlukan sifat atau nilai-nilai tambahan untuk kesempurnaannya. Dia berkuasa tanpa bersandar kepada sifat berkuasa. Dia mencipta tanpa memerlukan sifat berkuasa mencipta. Allah Subhanahu wa Ta'ala serba cukup dengan dirinya sendiri, dengan keesaannya, tanpa memerlukan sokongan sifat dan alat. Perlu diingatkan bahwa pikiran, perasaan, bahasa, perkataan, istilah, ungkapan, ibarat dan misal, semuanya adalah makhluk, yaitu sesuatu yang termasuk di dalam ciptaan Tuhan, baik secara nyata atau abstrak. Apa yang Tuhan ciptakan, tidak ada kekuatan untuk memperihalkan tentang Tuhan. Apa saja yang terlintas dalam pikiran dan perasaan, yang terucap oleh perkataan dan bahasa, yang digambarkan sebagai ibarat, misal dan sifat, semuanya bukanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa juga istilah yang digunakan, semuanya juga bukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahadiyah, wahdah dan wahadiyah, bukanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiada kenyataan, kenyataan pertama, kenyataan kedua dan kenyataan ketiga, semuanya bukanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zat, sifat, asma, dan afal semuanya bukanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Roh Kudus, Roh Idafi dan Roh Rabani, bukanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alam lahut, balhut dan jamhut, bukanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alam gaibul guyub, alam gaib, alam kabir dan alam sagir, bukanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alam arwah dan alam misal bukanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alam malakut dan alam jabarut bukanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semuanya, sekaliannya, yang beribu-ribu lagi istilah dan perkataan yang digunakan adalah, sesungguhnya dan sebenarnya bukanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua itu, hanyalah perihal tentang keadaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesucian Allah Subhanahu wa Ta'ala, kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala, kebijaksanaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, keindahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekayaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, cahaya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenyataan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan sesuatu tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala tetapi bukanlah Dia. Dan bagi Allah jualah misal sifat yang tertinggi, dan Dialah jua yang maha kuasa, lagi maha bijaksana. Ayat 60, Surah An-Nahl. Dan supaya orang-orang munafik yang ada penyakit ragu-ragu dalam hatinya, dan orang-orang kafir berkata, apakah yang dimaksudkan oleh Allah dengan perumpamaan ini? Demikianlah disesatkan Allah, barang siapa yang Dia kehendaki, dan diberinya petunjuk kepada barang siapa yang Dia kehendaki. Dan tidaklah ada yang mengetahui tentera Tuhan engkau itu melainkan Dia jua. Dan tidaklah ada yang demikian itu, melainkan peringatan bagi manusia. Ayat 31, Surah Al-Mudathir. Apa juga yang dikatakan tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah misal dan sifat yang layak disebut oleh manusia. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengajarkan manusia apa yang layak diperkatakan tentang dirinya. Al-Quran mengatakan, katakanlah, Tuhan yang mengizinkan manusia berkata sesuatu tentangnya. Dia yang ajarkan dan izinkan manusia berkata. Katakanlah, Dia adalah Allah, Maha Esa. Allah adalah As-Samad. Dia yang mengajarkan dan mengizinkan manusia memanggilnya Allah, dan berbagai-bagai nama yang baik-baik. Dia juga mengizinkan manusia mengatakan, bahwa Dia mendengar, melihat, berkuasa, hidup, berkehendak, berkata-kata dan mengetahui. Manusia hanya perlu beriman kepadanya, dan katakan apa yang Dia izinkan untuk dikata. Keizinan memperkatakan tentang dirinya yang diberikannya melalui Al-Quran adalah kebenaran yang sejati. Kebenaran yang datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itulah yang paling benar. Kebenaran yang disampaikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kepada umat manusia, itulah kebenaran yang tetap benar. Sebab itu, tidak ada kebenaran yang melebihi kebenaran syariat. Kebenaran hakiki hanya perlu diimani, dipercayai. Sebelum sampai kepada kebenaran hakiki,
ditemui kebenaran melalui pikiran, ilham dan kasyaf. Kebenaran yang diperolehi secara logik, dalil dan penyaksian hati adalah bayangan kepada kebenaran hakiki yang tiada sesuatu pun yang sebanding dengannya. Jadi, walaupun diberikannya keizinan untuk menyebutnya dengan berbagai-bagai nama, dan menyifatkannya dengan berbagai-bagai sifat, namun, manusia berkewajiban mengawasi iktikat akal dan hati, agar benteng, tiada sesuatu pun yang sebanding dengannya, tidak dirobohkan oleh akal dan hati. Logika, dalil dan penyaksian, hanyalah kendaraan untuk sampai kepada beriman dengan yang hakiki. Tuhan tidak memerlukan sifat-sifat dan nilai-nilai tambahan untuk kesempurnaannya, tetapi makhluk memerlukan, berhajat dan bergantung kepada medan wujud, medan ketuhanan dan sifat-sifat ketuhanan bagi menumpang kewujudan mereka. Medan di sini bukan bermaksud ruang. Tidak boleh dikatakan di samping ruang yang diisi oleh kewujudan makhluk, ada ruang yang menempatkan kewujudan sifat-sifat ketuhanan. Sifat ketuhanan, ataupun urusan Tuhan, tidak memerlukan ruang. Misalnya, sifat ilmu dan kewujudan dalam ilmu, tidak memerlukan ruang untuk wujud. Makhluk memerlukan penyokong, hijab atau medan wujud yang bersifat ketuhanan, bagi memelihara kewujudan makhluk itu agar menjadi benar, nyata, ada kesinambungan dan stabil. Sifat ketuhanan juga diperlukan oleh makhluk, bagi melindungi mereka dari tajalli Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika makhluk menerima tajalli Allah Subhanahu wa Ta'ala, makhluk akan hancur dan hilang lenyap. Sifat-sifat ketuhanan menjadi hijab yang kukuh melindungi kewujudan makhluk, dan menyelamatkan mereka. Kewujudan yang tidak ada hijab melindunginya adalah kewujudan ciptaan ahli rabun mata. Ciptaan ahli rabun mata tidak stabil, tidak benar dan tidak bertahan kewujudannya. Ciptaan Tuhan yang dihijabkan oleh sifat-sifat ketuhanan bersifat stabil, benar dan kekal kewujudannya sampai kepada akhirat. Hijab ketuhanan yang memegang kewujudan makhluk, yang ada hubungan dengan makhluk, itulah sifat-sifat Tuhan, yang Dia izinkan dinisbahkan kepadanya. Sifat-sifatnya yang tidak boleh diperkatakan adalah sifatnya yang hakiki. Aspek Tuhan yang boleh disifatkan dan diperkatakan, dinamakan tasbih, dan yang tidak boleh dikatakan dinamakan tansih. Tiada sesuatu menyamainya, adalah aspek tansih. Dan Dia mendengar dan melihat, adalah aspek tasbih. Makrifat yang sempurna adalah yang mengenal Tuhan dalam aspek tasbih dan tansih sekaligus. Penciptaan makhluk berhubung dengan sifat Tuhan. Sekiranya tidak ada sifat-sifat Tuhan yang menghijab, atau menjadi perantaraan, niscaya tidak akan ada penciptaan makhluk. Sifat menghubungkan pencipta dengan penciptaan. Hanya orang yang tidak mengerti menolak peranan sifat, lalu menghubungkan ciptaan terus kepada Dia yang Maha Tinggi. Jika Tuhan bukakan tajalli cahaya zatnya yang hakiki, tentu makhluk akan binasa, kewujudan akan hilang. Kenyataan yang pertama juga akan lenyap, jika berhadapan dengan keagungan Allah yang Maha Agung lagi Maha Perkasa. Hubungan makhluk dengan Tuhan, hanyalah sekadar layak dan mampu makhluk bertahan, yaitu hubungan yang dimisalkan, atau hubungan melalui sifat-sifatnya yang tasbih, bukanlah hubungan dalam arti kata yang sebenarnya. Alam memiliki kewujudan yang benar. Alam benar-benar wujud, bukan khayalan. Tetapi wujud alam berbeda dengan wujud Tuhan, berbeda dengan sifat-sifat Tuhan, yang diistilahkan sebagai tasbih, apalagi yang tansih. Wujud alam diistilah sebagai wujud yang mungkin, mungkinul wujud, dan wujud sifat Tuhan, diistilahkan sebagai wujud yang wajib, wajibul wujud. Maksud wajibul wujud yang boleh dicapai oleh pemikiran dan kasyaf adalah wajibul wujud sifat. Zat Allah yang Maha Tinggi, tidak termasuk di dalam medan pemikiran dan penyaksian hati, tidak terlibat dengan wujud yang wajib, wujud yang mungkin, dan wujud yang mustahil. Sifat-sifat yang diistilahkan sebagai wajibul wujud adalah sifat tasbih. Dalam pandangan kasyaf sufi, menyaksikan sifat tasbih sebagai berada satu tingkat di bawah dari zat. Sifat tanzih pula tidak terpisah dengan zat, karena sifat tanzih adalah sifatnya yang hakiki, yang tidak ada beda dengan zatnya. Zat dan sifat hakiki adalah yang sama. Zat hidup, wujud, melihat, mendengar, berkata-kata, berkehendak, dan berkuasa dengan zatnya sendiri, bukan dengan sifat-sifat hidup, wujud, melihat, mendengar, berkata-kata, berkehendak dan berkuasa. Apa saja yang dengan zat, tidak berpisah dan tidak lain dari zat. Perpisahan dan perbedaan terjadi dalam ilmu dan penyaksian.
Zat yang Maha Suci menyatakan kesempurnaannya, melalui sifat-sifat dan nama-nama yang dinisbahkan kepadanya. Sebab itulah zat, sifat dan asma, dipandang sebagai berkedudukan berbeda-beda. Apa yang dipandang sebagai berbeda dengan zat itu adalah bayangan kepada yang hakiki, diistilahkan sebagai penzahiran, pembukaan atau tajali. Kewujudan makhluk, berhubung dengan bayangan dan diselimuti oleh hijab-hijab. Walaupun yang digunakan adalah istilah bayangan, tetapi bayangan itu adalah bayangan martabat ketuhanan, tidak sama dengan bayangan benda-benda alam. Bayangan atau hijab ketuhanan berperanan di dalam kewujudan, dan kesinambungan kewujudan makhluk. Hijab ketuhanan berhubung dengan alam maya, dan karena perhubungan tersebutlah, manusia bisa mengenal Tuhan, menurut kadar kehendaknya untuk dikenali. Orang yang kasyafnya sampai kepada hijab atau bayangan, menyaksikan sifat sebagai berpisah dengan zat. Selepas melepasi peringkat bayangan atau hijab, dia akan menyaksikan sifat tidak berpisah dengan zat, malah sifat bukan lain daripada zat. Sedikit sangat orang yang sampai kepada tahap ini, yaitu kepada yang hakiki. Pada yang hakiki pendengarannya adalah penglihatannya, dan juga percakapannya. Dialah yang awal dan yang akhir, dan yang zahir serta yang batin, dan dialah yang maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Ayat 3, Surah Al-Hadid. Yang awal, yang akhir, yang zahir dan yang batin adalah yang sama, yang esa. Tidak ada perbedaan dan perpisahan di antara kudrat kuasa-Nya dengan iradat kehendaknya. Yang menghidupkan adalah esa dengan yang mematikan. Apabila dua sifat yang pada logiknya dipandang bertentangan, sudah berada dalam suasana harmoni, yaitu suasana asalam yang mensejahterakan, sesungguhnya seseorang itu telah menyaksikan yang hakiki, yang tidak bertentangan awalnya dengan akhirnya, dan zahirnya dengan batinnya. Pandangan yang demikian, dikatakan melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala pada setiap waktu, ruang dan keadaan. Inilah sifat orang yang benar-benar mengenal Tuhan. Sifat Tuhan seperti juga zatnya, adalah unik, tidak bisa diuraikan atau dipecahkan. Sifat Tuhan adalah sifat keesaan, di mana kesemua sifatnya, berkamil dalam keesaan, tidak berpisah dan tidak berbeda di antara satu dengan yang lain. Perbedaan pada sifat dibuat secara ilmiah, bukan keadaan yang sebenar. Secara ilmiah disebutkan sifat wujud, hidup, melihat dan sebagainya. Walaupun dipandang satu-satu, namun keunikan sifat tersebut tetap ada. Keunikan tersebut, dipanggil juga kemutlakan. Ilmu Tuhan dikatakan ilmu yang mutlak. Ilmu mutlak, tidak mampu diuraikan. Dalamnya berkumpul pengetahuan dari awal hingga ke akhirnya. Ini bermakna, Tuhan mengetahui tentang alam ini, dari sebelum adanya hingga pada tanpa kesudahan. Tuhan mengetahui dari azali hingga pada abadi, dan pengetahuan tersebut adalah, pengetahuan secara keesaan, yaitu tatkala mengetahui yang azali itu, jugalah dia mengetahui yang abadi. Tidak ada ruang atau jarak masa pada pengetahuannya, sekalipun pengetahuan itu mengenai perkara yang melalui ruang, masa dan zaman. Pada sisi Tuhan, kemarin, hari ini dan esok adalah sama. Tidak ada masa, ruang dan jarak pada sisinya. Sifat Tuhan berkata-kata juga mutlak. Tuhan berkata-kata sejak keazalian sampai kepada keabadian, tanpa satu patah perkataan dan tanpa suara. Manusia bercakap dalam satu tempuh, menggunakan berpatah-patah perkataan, dan ada mengeluarkan suara. Tetapi Tuhan berkata-kata dalam keadaan kalamnya yang pertama, dengan kalamnya yang terakhir adalah, kalam yang sama, tidak berpisah. Tidak berbeda dan tidak bersuara. Begitu juga dengan sifat Tuhan yang lain. Sifat kemutlakan menyebabkan Tuhan berkuasa berhubung dengan makhluknya, tanpa berlaku pertembungan wujud Tuhan, dan sifat Tuhan, dengan wujud makhluk dan sifat makhluk. Kemutlakan sifat Tuhan, menyebabkan tidak mungkin makhluk termasuklah manusia, bersekutu dengan perbuatan atau sifat Tuhan, apalagi zat Tuhan. Manusia yang melemparkan tombaknya, perlu mengadakan beberapa pergerakan, tetapi perbuatan Tuhan, tidak memerlukan pergerakan. Tidak mungkin manusia menggunakan perbuatan Tuhan dalam melakukan perbuatannya. Kebenaran ini tidak terjangkau oleh logika. Hukum logika mengatakan, tidak mungkin Tuhan mengetahui benda-benda alam, jika ilmunya tidak ada hubungan dengan benda-benda tersebut. Hukum logika juga mengatakan, tidak mungkin Tuhan menciptakan alam, jika kuasanya tidak ada hubungan dengan alam. Hukum logika tidak mengerti, bahwa pada tahap
Tuhan melampaui segala sesuatu, keabadian yang lalu azali, dan keabadian yang akan datang abadi. Adalah satu masa yang sama, malah masa tidak wujud pada tahap ini. Itulah kemutlakan. Pada tahap kemutlakan jika sifat wujud dipakaikan kepada Tuhan, maka ia adalah wujud mutlak, yang tidak ada permulaan, tiada kesudahan, tidak menempati ruang dan tidak ada persaingan daripada yang tidak mutlak. Kebenaran hakiki menyatakan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Suci, Maha Tinggi, Maha Besar, melampaui apa juga sifat yang disifatkan baginya. Dia melampaui tahap wujud. Wujud merupakan kenyataan pertama tentang zat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Tinggi. Kebanyakan sufi menyamakan wujud dengan zat yang Maha Suci. Perbedaan tahap wujud dengan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang melampaui segala sesuatu sangat halus, hingga kebanyakan manusia gagal menyadarinya, atau enggan menerima perbedaan tersebut. Banyak manusia menyembah wujud sebagai Tuhan, dan gagal melampauinya untuk mencapai matlamat sebenar penyembahan, ketaatan dan penyayangan yang melepasi tahap tersebut. Mereka menganggap wujud sebagai sumber kepada segala yang maujud, dan penyebab kepada segala kejadian. Mereka juga lupa bahwa wujud bergantung dan berhajat kepada zatnya yang melampaui wujud, atau yang tidak wujud. Sebab itulah kefanaan yang menyeluruh atau ketidakwujudan yang sejati, tidak menemukan seseorang dengan kebenaran hakiki. Kesatuan wujud, wahdatul wujud, juga gagal menemui kebenaran hakiki. Kebakaan, kekekalan bersama Tuhan, juga gagal berbuat demikian. Kebenaran hakiki, hanya ditemui dalam kesadaran yang sepenuhnya, menyadari bahwa, katakanlah, Tuhan kami adalah Allah. Kemudian teguhkan pendirian. Kebenaran hakiki ditemui melalui iman yang teguh. Fikiran, ilham dan kasyaf manusia bertingkat-tingkat. Oleh itu fahaman, kepercayaan dan pegangan mereka juga berbeda-beda, mengenai keunikan dan kemutlakan Tuhan dan sifat Tuhan, yang tidak mampu diurai oleh akal fikiran. Orang yang mencari Tuhan, dengan menggunakan akal fikiran, akan jatuh ke dalam salah satu golongan. Golongan pertama, menjadi gila. Golongan kedua, menjadi ateis tidak percaya kepada kewujudan Tuhan. Golongan ketiga, mengaku kalah dan menyerah. Orang yang mencari Tuhan melalui ilham adalah golongan ahli falsafah, dan sebagian dari golongan sufi. Ahli falsafah tertarik dengan sifat kesempurnaan Tuhan, dan ahli sufi, asyik dengan sifat keelokan Tuhan. Sufi yang lebih maju mencari Tuhan dengan kasyaf mereka, dan mereka temui bayangan Tuhan. Sufi yang menyaksikan bayangan Tuhan, banyak mengeluarkan pendapat yang ganjil-ganjil tentang Tuhan. Sufi yang dapat melepas peringkat bayangan, akan menjadi seperti ahli fikir golongan ketiga, yang tunduk. Menyerah dan beriman, pengakuan terhadap kedaifan dan kejahilan diri, merupakan pintu kepada penyerahan keislaman, yang sejati, yang membawa kepada mengenal yang hakiki, sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Oleh sebab itulah, sufi yang arif, bersepakat dengan orang alim yang benar. Titik pertemuan mereka adalah syariat, yang menggabungkan yang lahir dengan yang batin. Nah, itulah penjelasan tentang konsep ketuhanan, semoga bisa dipahami. Baik Kiai, terima kasih atas penjelasannya tentang konsep ketuhanan. Semoga penjelasan ini menjadi pelajaran buat kami, dan semoga kita bisa mengambil hikmah dan manfaatnya dari nasihat ini. Amin.